laulmine, valgus, maavärin ja tuumaplahvatus. Kuidas need nähtused on omavahel seotud? Aga proovime nendele küsimustele koos vastuse leida. Et alustada päris algusest, räägime kõigepealt võnkumistest. Võnkumiste uurimine sai alguse Galileo Galileist. Ühel päeval kirikut külastades pani ta tähele, et kiriku laealune aken oli jäetud lahti ning kroonlühter liikus tuule käes. Samuti pani Galileo tähele, et lühter tegi võnke alati sama aja jooksul. Koju minnes oli teadlane mudeli, et uurida võnkumisi ning tema mudeliks sai pendel. Teadlased kasutavad millegi uurimiseks mudeleid. Tead sina tuua näidet mõnest mudelist? On eksi arvamus, et mudel on millegi vähendatud või suurendatud kujutis. Kui rääkida autodest, siin on mudelauto ja siin päris. Mille poolest need peale suuruse veel erinevad? Päris autol on näiteks mootor, kütusepaak ja aku. Kas mudelautol on need? Enamasti mitte, sest mängimiseks pole neid vaja. Piisab sellest, et mudelautol on samamoodi pöörlevad rattad ning auto üldkuju. Seega mudel on lihtsustatud versioon reaalsest objektist, kust on välja jäetud kõik ebaoluline ja alles jäetud kõik, mida uurida soovime või oluliseks peame. Võnkumise uurimiseks ei pea meil olema lühtrit. Piisab, kui võtame mudeliks pika, kerge ja venimatu niidi otsa pandud niidist palju suurema massiga kuulikese, mida nimetame pendliks. Algasend on pendli asukoht vaatluse hetkel. Tasakaaluasend on koht, kus pendel on peatunud või liigub edasi ainult uue välise jõu mõjul. Ning amplituudasend on suurim kaugus tasakaaluasendist. Pendli täisvõnge on, kui pendel liigub amplituudasendist tagasi amplituudasendisse. Seega võnkumine on liikumine, mis kordub kindla ajavahemiku järel ning kus keha läbib sama tee edasi tagasi. Galileo tegi pendit jälgides ka arvutusi. Ta pani tähele, et lühter tegi võnke alati sama aja jooksul, ehk et seal on sama võnkeperiood T. Tehku kroonlühter kirikulaes 30 sekundiga 15 täisvõnget. Kui suur on sel juhul pendi võnkeperiood ja sagedus? Kirjutame kõigepealt andmed. T võrdub 30 sekundit, N võrdub 15, periood on küsimärk ja sagedus on küsimärk, sest neid me otsime. Periood on aeg ühe täisvõnke tegemiseks, ehk suur T võrdub väikete jagatud N-iga. 30 sekundit jagame 15-ga ja saame 2 sekundit. Ning sagedus on võngete arv sekundis. Ehk F võrdub N jagatud väikese T-ga. 15 jagame siis 30 sekundiga ja saame 0,5 hertsi. Sagedus on perioodi pöördväärtus. Seega saame sageduse leida ka F võrdub 1 jagatud suure T-ga. Ehk siis arvudega 1 jagatud 2 sekundiga, mis võrdub 0,5 hertsiga. Võnkumisega on seotud veel ka lained. Peale selle, et laine on mu vanaema nimi, on päriselt ka, on laine veel kasutusel füüsikas kui võnkumise levimine keskkonnas. Ja just võnke energia levimine, mitte keha liikumine. Liikumise puhul muudab keha oma asukohta punktist A punkti B, aga laine levib energiana ruumis. Ei saa ju nii olla, et lainetades liigub Mustmeri hoopis punasesse merre. Mustmeri jääb paigale. Kui paat on lainetaval merel, siis võngub see üles alla. Ning kui kõigutada paati, siis tekib lainetus. Seega laine puhul on meil tegemist võnkumisega ning võnkumine võib samuti põhjustada laineid. Milline võiks olla laine puhul tasakaaluasend? Näiteks merelaine korral, kui meri on tasane. Ja kus võiks olla amplituudasend? See tähendab siis suurim kaugus tasakaaluasendist. Joonistame siis tasakaaluasendist suurima kauguse näiteks laineharjani, aga võib-olla ka tasakaaluasendist laine põhja. Laine puhul ütleb mereilmateade laine kõrguse, mis on kahekordne amplituud. Ja siis on veel lainepikkus, mis on kahe kõrvutil oleva lainevaheline kaugus. See tähendab näiteks laineharjast laineharjani. Nagu pendli puhul oli periood kogu võngete jaoks kulunud aja jagatis võngete arvuga, siis on ka lainepikkus, teatud vahemaal olevate lainete pikkuse jagatis lainete arvuga. Ja kuna lainepikkus on nagu iga teinegi pikkus, siis on ta ühikuks meetrid. Laine puhul on oluline veel ka laine levimise kiirus.
selle valemi saame, kui alustame tavalise ühtlase liikumise kiiruse valemist ning kohandame seda vastavalt meie olukorrale. V võrdub S jagatud T-ga, mis võrdub omakorda lambda jagatud suure T-ga. Seega saame valemi V võrdub lambda jagatud T. Ning kui meil pole antud mitte periood, vaid sagedus, siis selle valemi saame ka lihtsasti avaldatud. V võrdub lambda jagatud T-ga, mis omakorda võrdub lambda korda 1 jagatud T-ga. 1 jagatud T-ga on siis meil sagedus, mis on meil perioodi pöördväärtus. Seega võime öelda, et V võrdub ka lambda korda F. Lained liigitatakse väga mitut moodi. Kuid meie õpime neist kahte, ristlainet ja pikilainet. Merelainetus on pinnalaine ning seda me hetkel ei vaatle. Ristlaine puhul võnguvad keskkonna osaksed laine levimise suunaga risti. Ning pikilaine puhul võnguvad keskkonna osaksed laine levimise sihis. Nüüd tagasi esialgse küsimuse juurde. Mis võiks olla ühist helil, valgusel, maavärinal ja tumaplahvatusel? Need kõik on lained. Heli on kerakujuline pikilaine, sest õhus levivad edasi õhu osakeste hõrendused ja tihendused. Valgus on ristlaine, kus toimub võnkumine risti valguse levimise suunaga. Maavärina puhul on tegemist seismilistest lainetest põhjustatud maapinna võnkumise ehk looduslikult tekkinud lainetega. Seismilised lained tekivad energia kiirel vabanemisel ühes konkreetses piirkonnas ning levivad igasse suunda. Võivad olla nii pikilained kui ka ristlained. Ja tuumaplahvatus on lainetus, mis levib nagu maavärin, kuid on inimese poolt tekitatud ehk tehislaine. Kokkuvõte. Võnkumine on liikumine, mis kordub kindla ajavahemiku järel ning kus keha läbib sama tee edasi tagasi. Võnkumise mudel on pendel. Algasend on pendli asukoht vaatluse hetkel. Pendli täisvõnge on, kui pendel liigub amplituudasendist amplituudasendisse. Tasakaaluasend on see, kus pendel on peatunud ning amplituudasend on suurim kaugus tasakaaluasendist. Periood on ühe täisvõnke tegemiseks kulunud aeg. Sagedus on võngete arv sekundis. Lained võivad tekitada võnkumist ning võnkumised laineid. Laine on võnkeenergia levimine keskkonnas. Lainepikkus on kahe kõrvuti oleva laineharja vaheline kaugus. Ristlaines võnguvad keskkonnaosaksed laine levimise suunaga risti, näiteks valguse puhul. Pikilaines võnguvad keskkonnaosaksed laine levimise suuna sihis, näiteks heli puhul. Tänan, et kuulasite ja kaasa mõtlesite!